A dúdí méid an bhís leat a rádiún dús céint job atá go le rádiún lifa? Mis mar an ife goch ferberthe agus ilúna le radioún le lifa, tá anna chuid 6 hatí éagsúleg buint leis an ró sin, bí méid chuirsteach muoinú ón scéim fum agus fís son an stáisiún, bín ag denmh roiint obair áireachtain ag dul amach ag scolanna agus rudí mar sin, agus ag ferbert tugraí nuad an stáisiún, agus rud eile a bhí má dhéanamh ná bí méid daile leis airthanta. Tá job an simú got. An bhís leat a bhíine dún cad is airthanta an? Is seirbhís digitach de Lucht radioú na Gaeilge é airthanta. Bhíoh sé ann tamlín ó hin mar chugar sean scoil gur chuoin le daoine cogar bhí cogar áreachtáil ag cogáil náisiúnta na Gaeilge. Inis tá muide ag reachtáil airthanta, so tá anam nua againn agus branda nua againn, agus tá mud muoinethe ag údarrás creailachan na hhéireann chun é sinna dhéanamh, agus tá mud géirí taú le daine atá déanamh chlóracha as Gaeilge thart timpeall na tíre, ach go háirithe daine atá déanamh chlóracha as Gaeilge beidir is stáisiún Mhéarla agus gréasán a chruthú dóibh agus ardán a thart ar an suíomh idirlín nua. Tá siomh ag chóir an seirbhís ar fáil do daoine gobar ar chlár Gaeilge, a bhfuil sé do gach stáisiún timpeall na tíre nó ach amháin na stáisiún radio pobl? No tá sé le gach stáisiún thart timpeall na tíre, támuid ag súil go mbeidh níos mó stáisiún tráchtála agus níos mó stáisiún áitiúla ag ghlachapót agus ag déanamh níos mó chlóracha Gaeilge. Tá muid géirí daine is sppraige chun toirtmhí chlóracha Gaeilge, nó chlóracha dá hangach. Tá glóir stáisiún pobl atá ag toirtmhí chlóracha Gaeilge agus dá hangach faoi láthair, agus chomála sin bíon stáisiún pobl ag roinnt chlóracha, bíon radioún lifa mar hampla ag roinnt chlóracha le stáisiún pobl eile. Ach brálinn fiú amach daine atá ag gobar stáisiún Mhéarla, d'amach siad sásta rudbug níos mó Gaeilge a thuirteteach sna chlóracha atá arsúla acu, tá glúisfocail deasagrainn inis ar an suíomh idirlín nua agus tá súlagann chuirla sin, so tá muid géirí nachmach ein fatíos aréine nachhfuil Gaeilge lífa acu gur féidir an Gaeilge thuirteteach. Agus de réir an lí act Gaelachán éigean caithfar gach stáisiún Béarla in éir radio Béarla chlár Gaeilge seachtainúil ar leidimh a ceann nach gachfar. Nílam ró cinnte faoin reachtaíocht chun an éireann rá, ceapan go mraithann sé ar an 6 ceadúnas atá ag an stáisiún féin, ach cinnte bhrá linne ar réanos eiscint gohfuil níos mó Gaeilge ar na airthanta mar a déirtha tá roinnt taide déanta ag an Dr. John Walsh mar hampla le déine le Rosemary Day, agus chuna chuidir go raibh laidú ar líon na chlóracha Gaeilge agus tá sin fecha againn san taide atá déanta againn ma agus bháin é sinna airú. Fecham bhór nniu Honraí ar Twitter go réalta, bhíonn si bh cóir ólas amach faoin a chlár radio Gaeilge timpeall na tíre a bhfuil ar tí créile gach lá. Taine lá an tweetanna amach ó chúntas Twitter ar thanta a rit an lei. An néanaan tún na nniu Honraí seo go pásanta? Denam orintha bíonar ar on úsáid a bhaint as choras ar nós Hootsuite agus rud é nach míam sanifig go leir na híthe agus gúil chud duna chlóracha ag dul amach ag go déir seachtainna nu a réit na híthe. Ach chomála sin bí de géirí chuirlis na tweetna sin agus nuacht ratha rudaí a hitanach go rihan lei a bhfuin le saoil le Gaeilge, ein rud a bheith úsáideach do riine atá ag gobar sa radio nó atá spéisiú a saoil na Gaeilge agus tá mud a géirí sa an nuacht sinna chur amach comma. Bei sé bhád níos éascí dúin inis taú le daine níos mó os rud é go bhfuil an suíomh idirlín againn mar fuinte ólais lórnach. Féidir ís me os a thuirteún faoin suíomh gréasán? Well, tá sé siimplí le húsáid tá an sásta leis inis agus baimid a chur leis is róna na dothirtaí a bhí a bhain an dara agus gachar agus rinne sé annach chuid obair. Chuan na cudanna den siomh ná bhfuil áit ann den na créaltóirí agus tá profil de gach
chréaltóir agus mu gurí chuirla sin dar nói. Agus is 6 ordána sin den na chréaltóirí atá denmhlóracha gaige nuclóracha go dá hangach. Chomála sin tá skedal ratha den na chlóracha gaige atá áréile th timp na tíre. Athríonn an skedal seo go rialta so caihamid bheith i gcónaí chunásúlaach agus ag dul deagháil leis na stáisiún má aon ahrathe. Chomála sin tá ólas ar nuacht scéalta nuacht de móra a bhainean leis an radio nó a bheith spéisiú do chréaltóirí tá an glúisfocail mar dúirt méid agus chomála sin tá muid gurí agalibh rialta a dhéanamh le chréaltóir is stáisiún trochtála áú nupobal atá ag obair ar chlór gaige agus ag leart faoine dúchláán agus beidir na rudí gur máó faoi agus ag tuairtráint cóirla do chuoine eile agus asúlagann go maiise sin spregúil do chuoine atá ag smuoine faoi beidir chlór gaige dhéanamh nó níos má gaige chuirteteach sa chlór. Cad a mó fád do ghailgóirí atá géisteach lína nniu agus sa bhfuil simachú sa rádio tríomhán na Gaeilge? Well, ceapan gúil deisna ann do chuoine chun chlór gaige a dhéanamh tá dar nóí roiint stáisiún pobl a bhíon ag bhaimú as gaige an tamar fád dar nóí radio na lifa, radio na drámh ó thuí tá radio fáilte agus ó thaobh stáisiún pobl de bíon siad a géirí a gcónaí daoine nua a theachtasteach agus is féidir is áit anhaid chun taithí áil tá stáisiún pobl eile th timp na tíre agus tá siad ag leir glóthráí chuma agus chomála sin just bhil hin taithí áil agus tríle bhaintas tá deisna ann chun tríle bhaintas agus más féidir le airhananta takeúla sin tá muid lánsásta. Ok, sin go héntaach Judy meg vís ag batna mar an Steve Grayson in agus tá si go héntaach an féidir na sunraí teagháil a thuirt amach do airhananta? Sin is féidir rifos de heolach ag ólas ag airhananta.ie is féidir dúirna ag gléachurn ag radio lifa nó a hain sé a héine sé a trí so is féidir dola deagháil linn gohéis ceapam tá an siomh ag airhananta.ie aorthonnta.ie agus tá nach Twitter go sin é táid ar Twitter agus mud ar Facebook comá so má aoní géirí mud a leanúnt ar Twitter nó like-hortún ar Facebook bheith mud an buic. Ok, Judy meg bhí just caiinte a ríscóí go. Fáilte rot.